¿Qué ole? Pues aquí ando yo cotorreando sin perro que me ladre. Estoy bien jodido. Valgo para siete chingadas. Pero, pero pues ¿qué hace uno pues cuando está uno feo, desgraciado y sin perro que le ladre a uno? Pero, ¿qué les digo pues? Este, pues no sé qué decir.